Yes po. Smile! You like it po? Swimming? Better na po, better. Oh, Where's Donkey? Donkey! Hello, guys! Welcome to my channel. Smile! Opo, I'll just stop this one. Smile muna sa camera. Smile! Basta. Okay po. Smile! Si Donkey, natamba na si Donkey. Look at Donkey. Opo. Wow! B. Baby daw. Smile. Opo. Baby's play area. Smile. Not yet pagod. Si Donkey pagod na, be. Si Donkey pagod na. You are a mermaid. Smile. Smile first. Ay, may hangin. Wee. Can you read the Omigo? Yes po. Another one. Pisat si Donkey. Dito, dito, be, dito. Wow. Tapos nakita niya yung feeling iba. Wow, sweet! Paano mo mag-sleep? Bagong gising. Donkey. Kumain sila sa labas. This is for you. This is for me. Nag-reset pa. Nilamig siya. Gusto mo yung damit? Ate baby pala. Ay, o yun. Dito kasi. Dito.
Isip lang lang, isip lang lang, isang isip lang lang. Sim na kayo ni Sam. Isipin na lang. Oh, donkey. Ooh. Wow! Ay, ano ka sa Ba't di siya umupo? Malamig, Sam? Hindi siya makabuelo eh. Sabi na, ang liit naman ito. Sa inyo ba namin, ah? Large. Oh, laki. Oh, laki sa inyo. Laki daw. Laki daw. Kasi nakikita ko, layo pa nila sa... Si Ate Baby yan. Tingnan mo, Sam. Tingnan mo. Ayaw mo po. Lulubog ka pa rin dyan, Sam. Sit down. Oh, sit down na siya makalawa. Tingnan mo, Ben. Ang sugat. Sabi niya, bagong gising ako, nilublob niya ako agad. Oh, chicken body nga. Oh, chicken body. Chicken body. Chicken body. Sorry. Antok pa rin. Sinong pogi? Wow, hug. Nilay na Bella. Sungit.